Cov me ho mus li tag rau lub no. Vus tag kawg, tsis tug koj yuav vus ua hauj lwm lwm yam. Kuv thaij ub thaij no xwb. Mas ib pliag mam qha os. Hnub no peb noj peb caug lawm, hmo no peb tab tom npaj ua pliag peb caug. Tab sis no yog tais puab ua xwb na, pig kig kuv thib mam li ua na. Cov no yog cov nas ntxaws hab cov nas tais hluas na. Pig kig kuv ua ces mej kav tsij tuaj mas. Ua plig peb caug na. Ntuj nyuj cab nyuj qaub lug noj tsab peb caug hmo ntuj. Kuv yuav mus, poj nam no nws yog tus nam dev cas xyoo laus tas xyoo tshab tas tuaj es kuv yuav muaj qe yam qe kuv muaj qe txiv qe nkawg. Kuv los nqe nkawd nam txiv ces no tuaj ua tau nqaj tau no sab ntsug li los tog thiab rooj li lus thiab nqa li lus tog ces yog li sawv tsees xov los luag ces los nruab pawg rooj lug rua rooj nqag ces los nruab taw nqag lug rua rooj no. Cov li sawv tsees xov los luag ib xyoo ntuj zeeg mus khwv paj qoob paj loo mus khwv rua dua las yog dua teb yog ntuj paj qhov pliag tau rua mus qoob rua qab teb coj luag teb qab. Ntuj duab ntuj hlau tau qhau li yeej rua yag kev coj yag ntuj yeej rua rua zoo coj rua lawm los. Hnub no zoo hnub yog hnub dlawb, hmo no zoo nyoog yog nyoog hnub, xyoo laus xaus rua hmo no cas xyoo tshab yuav tawm txiv qab nkawd, qab yam qe kuv mus ntees cas qab nas qab txiv los